Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ပထဝီ ဇရ မန္တန်တော်မြတ်ကြီး၊ ပထဝီဇရ မန္တန်တော်မြတ်ကို ယခုကာလကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေဖို့အလို့ငှာ ဤဂါထာတော်မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူဖွင့်ထားကြပါကုန်လော။ Paṭhavīsaraṃ sabba-aneka-antarārikaṃ, accayaṃ paccekabuddhassa saraṃ parimahesaro. Saraṃ haro haridevā, saraṃ brahmā dhataraṭṭho, saraṃ nāgo ca virūḷho virūpakkho ca candimā, veṇo venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāruṇo pajjunno kumāro catuppālako, aṭṭhārasa mahādevā dukkhiṭṭhā ca pāturatthiyo, ādittā mahāsāvakā sabbaṃ jayaṃ dadantu me. Jayo dhammo ca saṅgho ca dhammappālo ca jayakaṃ, etena saccavajjena jayasukha bhavantu me. Nāḷāgiriṃ rakkhaṃ nāgaṃ ca karuṇā, tepi jitavā bhiyā mayaṃ buddhamameva sinehaṃ. Buddha paccekabuddhañca arahā aggasāvakā, sabbe karontu me mettaṃ sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesa mettānubhāvena sabbe rogā duṭṭhittarā, sabbe bhayā vinassantu, sabbe nassantupaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe ca bahū anantapāṇino, anantacakkavāḷe ca bahū anantapāṇino. Ime sattā averā ca aññamaññampi yā hontu. Ime sattā averā ca aññamaññampi sukhā hontu. Nerārikā tiriccānā petā asurāgā yamā, ime sabbe yathāsattā dukkhā muccantu tathāge. Dasakoṭidakkhasattā ca aṭṭhārā ca navakoṭiyo, sannidhaso pāpānikkā dīghadukkhā bhavantu te. Uddhaṇā vā bhummikā ca adho vā vicchikito, samāno cakkavāḷesu ye sattā paṭhavīsayā, abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca nupaddavā. Sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi, mahāpaṭhavījayamantaṃ niṭṭhitaṃ. ဘုရားဂုဏ်တော်၊ တရားဂုဏ်တော်၊ သံဃာဂုဏ်တော်များနဲ့ သမ္ဗုဒ္ဓဂါထာတော်ကြီးများ။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အရှေ့ကျွန်း သမ္ဗုဒ္ဓဂါထာတော်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca sabbadesā sabbaguṇā sabbasukhaṃ labhatu me. Jārāvisārā jaritsasāraṃ paccabuddhamahātejā sabbaññutañāṇavaraṃ sabbasattarū sabbabhayā vinassantu asesato. အနောက်ကျွန်း သမ္ဗုဒ္ဓဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca davisañca ime buddhā ekādasā sabbe buddhā dvādasīsañca mahābuddho pañcavīsa buddhā natthi sesitā buddhā bhāvanā etena buddhaguṇena tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. တောင်ကျွန်း သမ္ဗုဒ္ဓဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsatisattādasahassadhātuke piṃsattarasahassāni namāmīti yathāmahaṃ. Appakā vālukagangā anantā nibbutā jinā, tesaṃ dhammesa saṅghesa ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe aṭṭhavīsatipiṃsattarasahassāni dvādasasādhātuke gaṅgāyaṃ suvaṇṇavāluke parājitvā mahābhūte namāmīti yathāmahaṃ. Tesaṃ dhammesa saṅghesa ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အောင် သမုဒ္ဒေ ကာလထော မြတ်ကြီး၊ Sambuddhe aṭṭhavīsati mama kesante purato piṃsa buddhamāhatejago mama sire nisīdati. Dipatinaṃ maṃ rakkhantu me jayamaṅgalakaṃ aggaṃ. Sabbepime namassāmi guṇe ābādhitapuggale ariyānañca sabbesaṃ sāvakānañca sabbaso. သီဟိုကျွန်း သမုဒ္ဒေ ကာလထော မြတ်ကြီး၊ buddhānuṇāmariya susaṅgare buddhānuṇā suhala tisaṅkhare buddhāriyake pako rakkhakapake vandāmi te jine rakkha me ahaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ပထဝီ ဇရာ မဏ္ဍို မြတ်ကြီး၊ ပထဝီ ဇရာ မဏ္ဍို မြတ်ကို ယခု ကာလ ကပ်ကြီး သုံးပါး ဘေးမှ ကင်းဝေး လွတ်မြောက် စေဖို့ အလို့ငှာ ဤ ဂါထာတော် မြတ်ကို နေ့စဉ် မပြတ် ရွတ်ဖတ် ပူဇော် နာယူ ဖွင့် ထား ကြပါကုန်လော။ Paṭhavī jaraṃ sabbanekantarāyikaṃ ajayaṃ paccekabuddhassa jaraṃ pari mahesaro. Jaraṃ haro haridevā jaraṃ brahmā dhataraṭṭho jaraṃ nāgo ca virūḷho virūpakkho ca candimā vena venateyyo ca kuvero varuṇopi ca aggi vāruṇo pajjunno kumāro catuppālako aṭṭhārasa mahādevā sukhitā ca pasiddhiyo asītyāsāvakā sabbaṃ jayaṃ dadantu me. Jayo dhammo ca saṅgho ca dhammappālo ca jayako. Etena saccavajjena jaya sukhā bhavantu me. Nārādevā brahmano rakkhā nāgo ca karuṇā. Tepi jitavā bhayaṃ mayaṃ buddhā mameva sinehā. Buddhā paccekabuddhā ca arahā ekkasāvakā sabbe karontu me mettaṃ sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā sukhitī daḷhā sabbe bhayā vinassantu sabbe nassantupaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe ca bahū anantapāṇino anantacakkavāḷe ca bahū anantapāṇino. Ime sattā averā ca aññamaññabbhiyā hontu. Ime sattā averā ca aññamaññamma sukhā hontu. Niyyānikaṃ tiriyañca petā asurāyamā. Ime sabbe yathāsantā dukkhā muccantu tathāgate. Dasakoṭiyakkhaṃ ca daḷhā ca navakoṭiyo. Santejasā pāpanikkhā dīghārūkā bhavantu te. Uddhaṇavā purakā ca adhoravā vijito. Samantā cakkavāḷesu ye sattā paṭhavijayaṃ. Abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca nupaddavā. Sabbe sattā averā ca saha sabbhi ñātibhi. Mahāpaṭhavijayamaṅgalaṃ niṭṭhitaṃ. ဘုရား ဂုဏ်တော်၊ တရား ဂုဏ်တော်၊ သံဃာ ဂုဏ်တော် များနဲ့ သမုဒ္ဒေ ကာလထော ကြီးမြတ်။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အရှေ့ကျွန်း သမုဒ္ဒရာသို့ Samudde aṭṭhavīsañca sabbadesā sabbaguṇā sabbasukhaṃ labhatu me. Sārāvisāraṃ sarīsasāraṃ pisāvutthaṃ mahātejaṃ sabbaññutañāṇavaraṃ sabbasattru sabbapāṇaṃ vinassantu asesato. အနောက်ကျွန်း သမုဒ္ဒရာသို့ မြတ်ကြီး Samudde aṭṭhavīsañca chauvīsañca ime buddhā ekādasā sabbe buddhā dvādasīsañca mahābuddho pañcavīsa buddhā natthi tesīsa buddhabhāvanā etena buddhaguṇena tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. တောင်ကျွန်း သမုဒ္ဒရာသို့ မြတ်ကြီး Samudde aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā bhallukā gaṅgā anantā nibbutā jinā tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde aṭṭhavīsañca pañcasatasahassāni dvādasañca sahassake gaṅgāyaṃ sunaṇṇavāluke parājitvā mahābhūte namāmi sirasāmahaṃ. Tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အောင် သမုဒ္ဒရာသို့ မြတ်ကြီး Samudde aṭṭhavīsati mama gacchanti purato pañca buddhā mahātejā mama sire nisīdati. Dipatitā maṃ rakkhantu me jayamaṅgalakaṃ aggaṃ. Sabbepime namassāmi guṇe ābādhitaṃ puggale ariyānañca sabbesaṃ sāvakānañca sabbaso. သီဟိုကျွန်း သမုဒ္ဒရာသို့ မြတ်ကြီး Buddhā anuṇāmariya susaṅgare Buddhā anuṇā suhala tisaṅgare Buddhā ariyake bhaggo rakkhakabhagge vandāmi te jine rakkha me ahaṃ.